Herzlich willkommen zu einem neuen Video von Soul and Spirit. Mein Name ist Jerome und ich habe heute die Freude und Ehre, die wunderbare Lucia Marashukan, die am Festival Soul and Spirit wird dabei sein, zu interviewen. Herzlich willkommen. Danke. Donc, bienvenue sur la chaîne YouTube de Soul and Spirit. Je m'appelle Jérôme et j'ai l'honneur et la joie d'accueillir aujourd'hui pour une interview la magnifique Lucia Marashukan. Elle est prêtresse de la Nouvelle Terre, elle est aussi experte dans les rituels et cérémonies. Aussi, elle initie, elle a des cercles de femmes, elle initie au féminin sacré et elle est également traumathérapeute, donc thérapeute qui s'occupe de traumatisme. Ja, also hätte ich kurz auf Französisch schon ein bisschen vorgestellt. Du bist Priesterin von der neuen Erde, du bist auch Mentorin von der göttlich-weiblichen Urkraft. Initiierst einen Frauenzirkel, initiierst Frauen in die heilige Weiblichkeit und bist auch Traumatherapeutin. Was möchtest du noch zu deinem Vorstellen erweitern? Oder ja, was möchtest du noch sagen zu dir? Ja, zuerst mal vielen Dank, dass ich hier sein durfte. Und es war schön, dir zuzuhören, wie du mich vorgestellt hast. Ja, es ist immer eine Frage, was von diesen verschiedenen Mänteln oder Hüten, die man anhat, man möchte sichtbar machen. Donc, j'ai posé la question, vu que je t'ai présenté, qu'est-ce que toi, tu aimerais encore y rajouter? Et elle s'est remerciée pour la présentation, c'était beau à entendre. Et bien sûr, c'est des titres que j'ai dit et c'est aussi toujours intéressant, qu'est-ce qu'on présente de soi, quelle facette on présente de soi. Genau. Zur Vollständigkeit hier kann ich noch sagen, ich bin Mutter von 2 Kindern. Und mein Background kommt vor allem aus dem Tanz, aus der Körperarbeit. Ich habe viele Jahre mit rituellem Tanz geschafft und Tanz ausdrückt, das sind die Elemente, die ich sehr stark einfließen in meine Kurse. Et donc elle tient à préciser qu'elle est aussi maman de 2 enfants, de 2 filles. Et puis aussi de ce qu'elle a appris, de son background, comme on dit en anglais, c'est la danse et ouais, l'initiation à la danse, le mouvement est quelque chose qu'elle fait déjà depuis des années. Cool. Was können die Leute erwarten, wenn sie zu dir an einen Workshop kommen? Also, genau, was kann man so erwarten, wenn man zu Lucia an einen Workshop kommt? Donc, qu'est-ce que les gens peuvent s'attendre? Qu'est-ce que tu peux t'attendre si tu vas à un workshop de Lucia? Ja, was mir ganz wichtig ist, ist die Verbindung. Zuerst mal die Verbindung mit mir selber. Und das probiere ich vor allem über das Gespüren im Moment, über die Verbindung mit der Erde, über das Ankommen im Körper, im Moment, in der Gruppe. Donc le plus important, c'est la reconnexion déjà à soi, de se sentir et d'être aussi en connexion avec le groupe. Donc je porte beaucoup d'attention, de s'ancrer dans le corps, on pourrait dire, de vraiment qu'est-ce que je sens à l'intérieur et aussi comment je me sens parmi le groupe. Und dann aus der Verbundenheit mit mir selber schaffe ich einen Raum, wo sich die Menschen in einem gut gehaltenen, sicheren Raum begegnen können. Und durch die Begegnung dann zum Teil auch Schichten angetüpft werden, die vielleicht ein bisschen verborgen sind, vielleicht auch Emotionen, die ein bisschen unterdrückt worden sind, die dann Raum und Platz bekommen, sich zu zeigen und vielleicht auch zu transformieren. Also richtige Prozessarbeit. Genau. Donc c'est vraiment un travail sur soi aussi qu'elle propose, c'est-à-dire elle est douée de faire un cadre de sécurité ou de créer plutôt un espace de sécurité où on peut dépasser des peurs, se rencontrer, aussi vraiment peut-être réveiller des parties en soi aussi qui étaient endormies
et justement vraiment sentir son être et pouvoir l'exprimer beaucoup à travers la connexion avec les éléments, mais aussi avec la rencontre avec l'autre, comme j'ai compris. Und das aber vor allem auf eine sehr spielerische Art, über Bewegung, über Ritual, ja, über Sinnlichkeit. Et surtout avec, comment dire, avec un côté joueur, joueuse, avec le mouvement, avec des rituels et aussi avec, en connexion avec le côté sensuel. Wunderprächtig. Und wieso machst du das gerade am Soul & Spirit Festival? Wieso kommst du ans Festival? Donc pourquoi tu viens au festival Soul & Spirit? Ja, das ist, glaube ich, vor allem der Vibe, der letztes Jahr auf mich übergesprungen ist, wo ich miterlebt habe, was ihr macht und wo ich die so miterlebt habe und echt gespürt habe. In dieser Zeit, in der wir jetzt gerade leben, braucht es so Räume, wo sich Menschen begegnen können, wo sie wieder feiern können und wo auch gehaltvolles, tiefes Wissen auf eine spielerische Art kann transportiert werden. Oui, donc j'ai rencontré le festival l'année passée et puis il faut vraiment, et ça m'a beaucoup plu, et il faut vraiment créer des espaces pour célébrer la vie, mais aussi pour se rencontrer et pour se soutenir. Jetzt habe ich leicht den Faden verloren, kannst du nochmal eine Essenz von dem sagen? Sorry. Ja, mir gefällt das alte Wissen oder das indigene Wissen eigentlich auf einer Festival-Ebene wie so den Leuten näher gebracht wird und dass vielleicht durch das wie so Funken können springen für auch tiefer sich auseinanderzusetzen mit sich selber. Et bien sûr aussi, et c'est la partie que j'avais justement oubliée dans la traduction, pardon, c'est le savoir indigène, donc le savoir des rituels, de la connexion aux éléments et plein d'autres choses, de l'amener déjà dans ce cadre comme un festival, de le partager avec un grand groupe et vraiment de l'amener dans l'humanité et de faire finalement bouger à l'intérieur de toutes ces personnes et faire bouger le monde finalement. Et c'est ça que je voulais aussi te poser en fait la question, comment bouger le monde? On est dans un monde actuel où il y a plein d'insécurité. Donc qu'est-ce que toi tu penses, qu'est-ce que l'humain a besoin, qu'est-ce qu'on a besoin maintenant pour nous développer, pour devenir peut-être aussi une famille humaine dans l'amour et la paix. Also, in diesem Milano, was braucht es heute in der doch auch sehr verunsicherten Menschheit mit ganz vielen Challenges? Was braucht es in deinen Augen jetzt in der Menschheit, für dass wir in dieser Vision von der Menschheit eben in Frieden und Liebe wirklich leben können? Was ist gerade so, was sind deine Ideen, Gedanken und Gefühle oder Lösungen für eine Menschheit in Frieden? Grosse Frage. Ja, also mein Herz schlägt für die neue Erde schon seit vielen, vielen Jahren. Ich habe ganz viel geforscht, in welchen Gesellschaftsstrukturen wir Veränderungen hineinbringen können, damit wir in eine ganzheitliche, nachhaltige Veränderung kommen. Oui, donc c'est une question que je me pose depuis des années, bien sûr, comment on peut évoluer en tant que de conscience collective aussi, en respect avec l'environnement, avec respect de nos ressources. Und ein Aspekt, wo ich mich dafür einsetze, ist, dass also für das muss ich so das Zyklusrad ein bisschen aufzeigen. Ich habe sehr viel mit Zyklen geforscht. Und im Zyklusrad gibt es die erste Hälfte ist eigentlich der aufsteigende Zyklus, der Sonnenzyklus, und die zweite Hälfte ist der Mondzyklus, der absteigende, von der Energie her absteigend. Und in meiner Wahrnehmung stehen wir als Menschheit im Moment an dem Punkt, wo es nicht mehr aufsteigend, es geht nicht mehr höher, schneller weiter. Und wir stehen an dem Punkt, dass wir eigentlich wie, das sind für mich auch die weiblichen Energien, das Dunkle und
abwärts, das, was stirbt, wieder zurückgeht zu der Erde, dass wir dem wieder Raum geben. Das ist für mich ein Aspekt. J'ai beaucoup étudié, on peut dire aussi presque 2 cycles primaires, donc le cycle solaire, Ja. qui est un cycle qui monte, hein, ou qui a une énergie d'en bas vers le haut, et le cycle de la lune qui est justement l'inverse, qui est aussi le cycle de la décomposition, on peut dire. Et justement, nous sommes aussi ce qu'on appelle ce cycle féminin, où il faut mettre notre énergie dedans pour justement grandir. Und wie siehst du das, oder wie kannst du das noch vielleicht in anderen Worten sagen, was bedeutet das zurück in das, in dem, wie hast du es gesagt, abfallenden Zyklus hineinzugehen? Also es ist die Auseinandersetzung mit dem Tod tatsächlich. Es ist die Auseinandersetzung mit der eigenen Sterblichkeit, mit der Vergänglichkeit, mit dem Dunklen, mit der Stille, mit dem Being statt Doing, also mit dem Sein statt dem Machen. C'est la conscientisation avec la mort, mais aussi être et pas toujours aller dans un but, c'est-à-dire aller dans quelque chose, avoir des buts. C'est vraiment cette conscience de décomposition. Et qu'est-ce qui reste là, ouais? L'être qui... Oui. Und mit dem zusammenhängen natürlich alle Emotionen, die mit dem einhergehen. Das heisst, zum Teil halt auch Trauer. Ja, Sterben hat auch immer mit Trauer zu tun, oder vielleicht unangenehme Gefühle, ja, die dann mitkommen, die sehr unterdrückt sind in unserer Gesellschaft. Et justement, qu'est-ce que ça veut dire dans le concret? C'est lié à des émotions, comme par exemple la tristesse et faire un deuil des choses, deuil par rapport à la mort aussi, vraiment, de se poser la question, qu'est-ce qu'est la mort? Comment je me sens par rapport à la mort? Qu'est-ce qui se passe quand on meurt? Et toutes ces questions qui sont pour des peuples primaires des questions qui sont très logiques, qui dans notre vie de civilisation ont été perdues et qu'on est vraiment invité, ou j'ai envie de dire obligé, à nous reposer ces questions et regarder ce qui se passe en nous. Et puis surtout, comment dire, conscientiser les émotions qu'on a et puis de les laisser circuler. Also ja, es einfach nur noch betont wegen bewusst werden, was für Emotionen da sind und die einfach wieder in den Fluss bringen. Okay. Hast du noch etwas, was du den Leuten möchtest erzählen, für sie vielleicht einzuladen, vielleicht auch Leute, die noch nicht so wagen, sich zu zeigen in ihrer heilen Natur oder noch nicht so zu wagen, ihren Weg zu gehen. Wir sollen immer der heiler Weg sein. Genau, donc je pose encore une question. Est-ce que tu as des mots d'encouragement peut-être pour ces gens qui ont un don en eux, mais qui n'osent pas vraiment le montrer au monde, qui ont peut-être des dons de guérisseurs, guérisseuses et qui n'osent pas le montrer, ou tout autre don aussi? Qu'est-ce que tu peux conseiller aux gens? Ja, also es lohnt sich auf jeden Fall, sich auf den Weg zu machen, herauszufinden, was mir wirklich wichtig ist, was mein Herzensweg ist, was mich antreibt jeden Tag in dieser Welt. Weil das ist auch wie das Feuer, das Herzensfeuer. Wo also auch die Frage, was ist der Sinn von meinem Leben? Es lohnt sich auf jeden Fall dem nachzugehen, weil es bringt mehr Freude, mehr Lebensenergie ins Leben. Oui, alors c'est tellement important et puis comment dire, tu gagnes tout si tu vas écouter et entendre le feu intérieur, le feu dans le cœur, tes envies, ce que tu recherches vraiment, le sens de la vie, et vraiment écouter si tu veux être heureux, heureuse. C'est important de voir ce que tu cherches vraiment dans la vie et aller creuser pour découvrir qui tu es réellement, finalement. Voilà. Donc, je te remercie beaucoup pour cette interview. Je me réjouis
et je suis très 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 heureux, nous sommes heureux que tu viennes au festival cet été et amener ta médecine, tes dons et talents pour nous réunir et pour nous amener vraiment cette connexion et cette médecine que tu as à transmettre. Je te remercie beaucoup pour cette interview et puis je te souhaite plein de bonheur et de joie et merci d'être qui tu es. Also merci vielmals für das du dein Können, deine Talente, deine Medicine auf zu uns als Festival bringst und ja, deine Sonne am Festival lässt strahlen, dass so viele wie möglich Menschen von dem können inspiriert werden, von dir können inspiriert werden. Und ich danke dir für das Interview und für dein Sein. Merci vielmals. Ich danke dir von Herzen und ich freue mich sehr, dort dabei zu sein. Aho. Aho.